Hanaq pacha poderoso, qammi uywaykuwanki. Hanaq pacha taytallayku, qammi cuidakuwanki. Mikunay faltawaptinpas, qammi mikuchiwanki. Achaynam ñuqatapas Papá Dios, hermanos. Correccionninta quykuwan, hermanos. Papá Dios permititinmi, hermanos, toda clase la enfermedad. Toda clase cuando es, hermanos, la enfermedad es, hermanos, permite, hermanos. Chaymi, hermanos míos. Chayna kachkaspaymi, hermanos. Pasakamuni, hermanos, kay sierraman, hermanos. Entonces, hermanos míos, manam, hermanos. Sí, papá, pasa, hermano. Gloria a Dios, aleluya. Amén, hermanos míos. Chayna ñuqa kachkarani, hermanos, kanallan hermanonchik pasaykamunqa mikata. Chaynamantam kanan qawaykunki, hermanos, imaynamantam Papa Dios ñuqata sanuyaykachiwan, hermanos míos. Hinaptinmi, hermanollaykuna, chayna ñuqa chay primero, hermanos, manaña sanayta atispay. Ahí sí yo he acudido también, hermanos, a los curanderos. Hermanos, los curanderos, hermanos, me curaban, pero no le tocaban mi cuerpo, dice, curaban de lejos. Pero para qué ha sido lo que he aceptado ese curandero, hermanos, al triple llegó dolor a mi cuerpo, hermanos, por todo lado. Ay, dije, hermanos, lloraba yo demasiado, hermanos, cada mes que pasaban, avanzaba el cuerpo, hermanos. Pero, hermanos, cuando he ido allá a la sierra, hermanos, ahí yo me decidí, hermanos. Moriré y viviré solo para Cristo. Y esa es la decisión yo la he tomado, hermanos. Pero así estoy andando y así estoy tomando pastillas y estoy poniendo la crema a la cara, hermanos. Pensando que va a sanar, pero avanzaba más y más, hermanos. Entonces, hermanos, un siervo me dijo, hermanos, hermanos míos, vaya a Dios le había mostrado, hermanos, totalmente que en quemazón mi cuerpo, hermanos. Entonces ese siervo me dijo, hermanos, totalmente tu cuerpo estaba, hermana. Así como en horno está todo tu cuerpo, me dice, pero el siervo cuando yo estoy vestido no lo miraba mi cuerpo ya estaba con la herida, hermanos. Entonces, pero el siervo me dice, viene gran prueba a ti, hermana, si tú resistes esa prueba, vas a llevar la palabra de Dios. Si tú no lo resistes esas pruebas y miras a un lado, paga del pecado pues muerte, así dice nuestro Dios, me dijo, hermanos. Yo dije, hermanos, esa prueba va a venir en mi familia, o en mi esposo, o en mis hijos vendrá esa prueba. Y así estoy, hermanos, pasando meses que yo estaba mejorando. Pero me dijo el siervo, hermanos, vas a volver sano a tu casa. Y eso es lo que me dijo, hermano. Muchos conocen de repente Anco Cuyuc. Y ahí estaba ayunando en los desiertos, hermanos. Ahí es lo que el siervo le había hecho ver a Dios. Entonces, hermano, yo volví, hermanos, con dolor, hermanos, pero de verdad, hermanos, yo he vuelto a mi casa sin dolor, hermanos, porque mi cabeza totalmente ya estaba con la herida. Entonces, cerca de mi casa, hermanos, tocó mi cabeza, ya no había dolor. Toda mi cara, hermanos, tocó, ya estaba, hermanos, como un puesto de anestesia. Ya no estaba doliéndome, hermanos. Y así estaba como 2 semanas mejorando, recuperándome. Pero, hermanos, de la otra cara ya se había sanado, todo cuerpo me había sanado ya. Pero en la otra cara seguía un poquito. Entonces, hermanos, ahí cuando pasó 2, 3 semanas, una llamada de familiar escuchó, hermanos. Entonces ese rato preocupé, hermanos, ese rato no podía orarme. Como un puño se trancó, hermanos, en el corazón, hermanos, no podía llorar nada. Entonces, hermanos, de ese momento empezaba de nuevamente a pulsar mi cara de medianoche. Entonces, hermanos, cuando ya estaba sanando, siguiente día ya se había enrojecido de nuevamente. De ahí, hermanos, al otro lado de nuevamente también lo que estaba sanando, sano ya, hermanos, ha empezado a rojecer. Hermanos, ha empezado a hinchar, hermanos. Ahí es lo que recién dije, papá, perdóname, esto habrá sido de repente esa prueba lo que decías. No he podido soportar, dije, hermanos. Entonces, hermanos míos, cuando se empezó a hinchar ya no podía ni cubrir ni abrir la boca, hermanos. Ahí es lo que dije, hermanos, ahora sí en ningún sitio yo no voy a salir. Ahora voy a morir en mi casa, insolado de mis hijos. Y hasta mis hijos ya lo había traumado con el dolor que tenía, que lloraba día a día, hermanos. Entonces, hermanos, empezaba a avanzar todo cuerpo. Es una herida, hermanos, como sancocha esa papa lo pelas, así empezó a pelarse, hermanos. Y pasando meses, hermano, hasta que venga la cintura, andaba como robot. Ahí es como loca corría para arriba, para abajo. Ahí revoloteaba en la chacra, hermanos. Ahí recién me arrepentía, yo no lo que no iba a la iglesia. Ahí recién me arrepentía todo lo que hacía. Decía, perdóname, papito. Pero Dios decía, cuánto me has hecho llorar, ahora te toca llorar. Así estaba, hermanos. De allá me he puesto a la cama, ya no podía levantar. Pero, hermanos, ahí seguía mi esposo, no era todavía, hermanos, como debe ser entregado a Dios. Ay, hermanos, ahí dijo 3 días de ayuno. Toda la familia de 3 días ayunamos con mis hijos y mi esposo. Y algunas familias que estaban alrededores. Entonces, hermanos, de los 3 días va a ser liberado. Yo pensaba, hermanos, ¿quién vendrá a la chacra, a este monte, que me encontrará para que me pueda liberar? Yo decía, hermanos, cuando ya cumplimos 3 días de trabajo, hermanos, él llegó una sierva de Pichanaki, hermanos, me encontró en mi casa. Mediante de la sierva me sacó como yo lo que me volvía como loca. Ahí lo que sacó, hermanos. Yo pensaba matarme, miraba cuchillos para acabarme. Miraba machetes para acabarme. En ese día salió todo eso, hermanos. Solamente quedó, hermanos, por el encima de la herida. Ahí se acabó todo. Yo lo que respiraba totalmente, yo respiraba, hermanos, fue oloroso. Ahí es lo que se ha acabado, hermanos. Pero, hermanos, la herida seguía avanzando. No me dejaba, hermanos, ni un pedacito de piel sano, sino de canto se avanzaba. El polo lo que me ponían totalmente se pegaba a la piel. Alza cuando me sacan gritaba. Es que duele cuando se pega la herida, cuando jala duele. Pero, hermanos, ese dolor todavía esperamos. Por no servir a Dios bueno. Ahí recién empecé a arrepentirme. Mi pensamiento era, hermanos, solo morir. ¿Cuándo moriré? Mañana, pasado, ¿cuándo me desapareceré? Pero cuando no está arreglado tu vida con el Señor, hermanos, la muerte es para miedo. A mí me daba miedo, hermanos. Pero una vez que está arreglado tu vida con el Señor, ya no tienes miedo, hermanos. Así, hermanos míos. Por eso, hermanos, mientras que estamos sanos, servimos. De repente igual que yo estarás sirviendo, hermanos, como para decir somos evangélicos. Sin duda Dios no lo agrada, hermanos. Manam Tayta Diosman agradanchu, hermanos, kay cumplimientolla hamusqanchik o cumplimientolla iglesiaman risqanchik. Yanqapaqmi rinchik, hermano, mejorcha puñukuchwan wasinchikpi. Yanqam, hermanos, rinchik. Quizá yanqama ñuqa hinapas, hermano, richkanki, pastormi mayamunchu niwanqachiki nispayki. Ñuqa riq kani chaynata nispaymi, hermanos. Hinalla huñuypas kakuq, hermanos. Hinalla rimayniypas kaq, hermanos. Haykaya kachkanchik chayna kaypi tiyachkankim, hermanos. Tayta Diosmi riqsisunki, hermanos míos. Kaymanqa ñuqa hinapas, hermanos, santomi yaykuramunchik. Mana huchayuq hinam yaykuramunchik iglesiaman, ñuqa chaynam karani, hermanos. Kurkupallaraq, humillawllaraq yaykurunchik, hermanos. Pero verdaderamente imaynaraq kachkan corazonninchik, corazonniki, hermanos. Tayta Diosmi riqsisunki, hermanos míos. Chayna kachkasqaywan, hermanos. Manañam, hermanos, ñuqapaqa sanidadniy karañachu, hermanos. Chaymi, hermanos, vecinoykuna yamuruq hinaspanmi parlaqku, hermanos, Liliqa uyarichkanmi. Haykapiraq pobrechalla wañukunqa. Manam kawsanmanñachu, manam creeynichu kawsananta. Wawankuna taksachakunallaraq manach papayninqa o maman hinaqa kanmanchu nispan parlachkanku, hermanos. Hina Liliqa uyarichkanmi, pero manañam simiyqa rimarañachu, hermanos. Ñawiypas manañam kay sanopan pukllan kayman wakman ñawinchik. Pero mana allin kaptikiqa, hermanos, manañam pukllanchu. Hermanos, ñawiypas tutakaykamunñam. Hinaptinmi, hermanos míos, enterochallaytam, hermanos, pulupas manañam ni pachapas quwanchu. Kachkani, hermanos, manaña rimaq. Manañam mikuq, solamente yakuchata sulbitichallawanñam tomaykachiwanku, hermanos. Chayna kachkaspaymi, hermanos, manaña riqsikuniñachu. Solamente rimaqtam ichaqa uyarichkani, hermanos. Chaymi hasta católicokunapas, hermanos, chayaykamura, hinaspanmi qawaykuwara. Hinaspanmi, hermanos míos, si kaynamanta Diosniki sanoyarachisunki, hinaptinqa ñuqayku dispuestom kachkaniku. Manañam ñuqayku creynikuñachu kaynamanta hatarinaykita nispan, hermanos. Hinaptinmi, hermanos míos, nispanmi paykunapas orakunmi, hermanos. Chaynam, hermanollaykuna, kachkarqani. Hinaptinmi, hermanos, kaymanta kaymanña, hermanos, trasladamuwanku, hermanos, hasta Urupas, hermanos, uruykurasqam wak silvapiqa. Porque manam wakpiqa, hermanos, kawaqchu, hermanos, kayna destapawqa dentro de mosquiterullapim ñuqa karani. Kay kunkaytam Urupas, hermano, total chata uruykuruwara. Chaytapas esposoymi, hermanos, hurquykuwara venenota ichaykuruwaspan, hermanos. Kaypim kachkan presente esposoy, wawaykunapas kaypim qalaymi kachkaniku, hermanos. Hinaptinmi, hermanos, chaymantaqa, hermanos, manañam ñuqa cuentata qukuraniñachu, hermanos, cuerpopas llumpaychatañam hinchakurura, hermanos. Kay imaynam allqu wañusqa, hermanos, asnarikun, chaynam ñuqa chay heridawan asnarikurani, hermanos, una bizchata. Chaymantam, hermanos, chayaykamurani ñuqa kaywan kayuman. Qilluyakuñam umaymantapas sutukura, hermanos, chaypim, hermanos, kay peluypas kantuchanmanta wichikuyta qallaykura. Kaywan kayuman ñuqa, hermanos, kay 2021pi chayaykamurani. Ashayshallañam peluchaykara, hermanos. Ñuqa chayaykamurani, hermanos, hermanaypa wasinman, chaymanta iglesia Los Ángeles kayman, hermanos, chayaykamurani. Pero, hermanos, ñuqa cuentata qukuchkani, hermanos. Chayaykamuptiymi huk alabanzata alabachkasqaku, hermanos, chaymi llumpaychata corazonniymi quyaykurura, hermanos. Chaypim ñuqa pensamientoypi niykuni Papa Diosta. Papá, yaykuykuchkani hospital wasikimanmi. Kananqa qanwanmi sanoyasaqpas manapas. Papay, kananqa yaykuni hogarnikimanmi nispay. Manamá ni waqaptiypas ni wiqipas sutunñachu, hermanos. Llumpayta waqanki hinaptinqa manañam ni wiqiki kanchu. Hermanos, chaymi mana kuyuq yaychaykamurani, hermanos, Huantopi. Muchos mi hermanonchikkuna, hermananchikkuna qawaykuwara. Mana kuyuq, mana qawakuq, mana riqsikuq. Solamente qawarani sombrallatañam, hermanos. Chaymanta mi hermanollaykuna paykuna waqaykuspa Tayta Dios pero rimariwara, hermanos, 7 días de ayuno. De 7 días serás levantada, hija. Y esa alegría es lo que me ha adentrado a mí, hermanos. Chaymi, hermanos, ñuqaman yaykuruwara, chaymi piensayniypi nirani, hermanos. Papá, entonces hatarisaqchiki, sayarisaqchiki. Sanoyarusaqchiki nispay, hermanos. Hinaspa hinaptinmi, hermanos, esposoywan iskayayku chayaykamuraniku. Tawachanta wawaykunata, hermanos, selvapi dejaramurani. Pero cada momento diario mana pensamientoymanta wawaykuna lluqsiqchu, hermanos. Llumpayta wawaykunamanta preocupakurani, hermanos. Paykunapas chaynallataqmi wakpi llumpayta waqasqaku, hermanos. Porque manam paykunata ñuqayku nunca dejaqchu kaniku, hermanos. Hinaptinmi, hermanos míos, chaypimi, hermanos, 7 días de ayunowan, hermanos, 3 días ninmanqa ña makiykuyuchkaraña, hermanos. Llumpaytam nanaq, hermano, chay herida, pero kaypiqa chakiruram chay herida, hermanos. Simpi cambiaramura, hermanos, imaynam kay pescadopa escaman wichikunman, chaynañataqmi wichikura, hermanos. Seco caía diariamente, hermanos, totalmente caía, hermano, no sé de dónde. Parecía que como una escama. Chaymi, hermanos, chaymantaqa, hermanos, ari Papá Diospa. Con la voluntad de Dios, hermanos, a los 7 días levanté. Caminé, Dios me dijo, hermano, mediante de sus siervas, caminarás en las iglesias. Tenga paciencia, si cuantas caminando te lo sanaré. Iglesiaykunapi purichkaptiykim sanasqayki, hija, nispan. Testimonioypaqmi hatarinki. Qam hinam unay enteron llaqtapi wawaykuna kakuchkan, manam allintachu serviwan. Chaypaqmi ñuqa hatarichisqayki, nispan, hermanos míos. Entonces, hermanos, pero demasiado me dolía, hermanos, levanté. Hermanos, de ahí me llevaban, hermanos, para acá, para allá. Nuestro hermano Percy, muchos lo conocen, él me llevaba con su movilidad. Él me ha ayudado, hermanos, me llevaba a las iglesias porque nosotros no conocíamos, hermanos. Chaymi, hermanos, maynataraq waqarankichik cada qamkuna, hermanos, qawaykuwaspaykichik. Maynataraq Papa Diosta ruegarankichik, hermanos, qalay qawaykuwaqni. Diferentes iglesiaspi, hermanos, waqarankichik, hermanos. Pero manam yanqachu chay wiqikichik chaqchuykusqaykichik, hermanos. Tayta Diosmi recompensata qusunkichik, hermanos míos. Qalaynikichikta, hermanos, agradecikuykichikmi. Manam dejawarachu, hermanos, de la iglesia Los Ángeles. Hermanos, paykunam, hermanos, ayudaykuwara. Hermanos míos, chaynam, hermanos, kachkarqani. Pero hinallam seguiray, hermanos, herida. Parece kay desanimakurunapaq o hinallapipas quedarunapaq hina, hermanos. Chaymi, hermanos, wakinqa niwaq, pero tidi purichkankitaq. Ayunachkankitaq, ruwachkankitaq, hinallataq may sanidaniki kanchu, nispa. Limamantapas hamuram apawananpaq, pero manaña munaranichu. Chaymi, hermanos, chaymi chaymantaqa, hermanos, peoraykamurani de nuevamente taqa agosto, septiembre 2021, hermanos. De nuevamente ta, hermanos, pero hermanos, papá. papá me ha probado, hermanos. ¿Voy a resistir o no voy a resistir, hermanos? Chaypimi, hermanos, hermanay. Hermanos, aparusunchik, esposoyta nin, aparusunchik. Clínica Ortegaman kaynapachi aparuchkatinchik pasakunqa ganaruwasunchik nispan, hermanos. Pasachiwankum, hermanos, esposoy, hermanos, pasachiwanmi doctorman. Chayaykuniku hinaptinmi, hermanos, qhawaykuwan hinaspan, hermanos. Ñasita qurqusqaña kasqa, hermanos, hinaspanmi nin qayaykuspan. Ya no tiene cura, es una enfermedad inmune. Hasta que vive ella será con un tratamiento nomás ya. Pero linliqa uyarichkanmi, hermanos. Hinaptinmi, hermanos, análisistam qurqusun, un pedazo de piel vamos a sacar, dice. Mana munaniñachu, hermanos. Chaymantam hinalla perseverachkaniku, hermanos. Manañam ni may iglesiamanpas hamuraniñachu, hermanos. Kamallapiñam, hermanos, ruwachkaniku. Siervakuna, siervokuna chayamuptin, hermanos, culto familiarta. Chaynam kachkaraniki, hermanos míos, hinaptinmi. Parece rendikurunapaq hina, hermanos, pero ñuqa, hermanos, chaypi decidikuraniña, hermanos. Ahí es lo que empecé a reclamar a Dios, nuestro Padre. Dije una noche, hermanos, ni mi esposo ni mis hijos sabían. Y una noche rogué a Dios. Ya no puedo más dolor, papá, recógeme de una vez. Porque mi esposo ya está en tus manos, mis hijos están en tus manos. Ahora recógeme, papá, ya no soporto. Manañam taytay aguantanichu kay nanayta nispaymi waqaspay una pichata waqaspay reclamani, hermanos. Tuta punchawmi chaqay yakutay, hermanos, tomani. Una bichatam, hermanos, kay batallawan hina manam pachakuyta atiqchu kani. Chaymi Papa Diosta niq kani, hermanos. Chakiytawan makiyta sanaykuy naptinqa purisaqchu chakiy sano kaptinqa. Tukuy chaki plantillaypas totalmente lleno de posmi kakuq, hermanos. Hinaptinmi, hermanos, reclamaspay nini papachita. Papay, pusakuway. Kananmi chaqa presenciaykiman chayamusaqraqmi kay waqasqaywanqa, papá, nispay. Imastachu vidata yapaykuwanki, papá, imaraq hamuchkan qipa punchawta vidaypi. De una vez recógeme, dije, hermanos. Hermanos, siguiente día llegó las siervas de la iglesia, hermanos. Ahí me exhortó, hermanos, por una sierva. Chaymi Papá Dios niwan imanasqataq recogekuway nispayki reclamawanki. Manachu ñuqaqa nirayki paciencia nispay. Manachu ñuqaqa nirayki testimonioypaqmi hatarichisqayki nispay. Qam hinam kakuchkan churiykuna mana kasukuq. Nispa niwaptinmi, hermanos, ñuqa respondini sunquypi, pensamientoypi. Pero papay reclamayki porque manañam nanayta aguantanichu nispay, hermanos. Wawaykunapas, hermano, llumpayta waqaqawaykuaspan. Llumpaytaña familiaytapas traumarurani, hermanos. Hinaptinmi, hermanos míos, chaypim perdonta mañakuni Papá Diosta, papá, perdóname. Aychamriki kani, papá, nanaytam sentini hinaspaymi reclamaki nispay, hermanos. Hinaptinmi, hermanos, ari, hermanos, hermana bañawaq, hermanos, diario, la hermana Angélica. Pay bañaykuwaq hinaptinqa, hermanos, sentikuq kani allinraq. Mana chayqa llumpa llumpay nanaymi cuerpoyman chayakaykamuq, hermanos. Hinaptinmi, hermanos míos, pasarunman chakara, hermanos, 3 a 4 días. Chaytaqa, hermanos, nimuchkayki septiembre, octubre, mes de octubre tañam chay pasakuchkan, hermanos. Chaypiñam, hermanos, kachkan. 15 de octubre debe ser, hermanos. Chay. Chaymanta, mi hermano, nanaywan hinalla kachkarani total, hermanos. Hermanos, chaymanta siervokunañataqmanta chayaykamura, hermanos. Hinaspanmi Papa Dios siervantakamañataq rimariwan orakuyta qallariptinku, hermanos. Hermanos, chaypim, hermanos míos, chaypim Papa Dios rimariwan. Hija, hatariy, kanankamallam nanaywan karanki. Hatarichik, kananmi qawanaykichikpaq obrata ruwasaq. Hinaptinmi qaparini. Papá, ciertochu obrata ruwanki kay cuerpoypi, nispay. Porque ñuqaqa manañam pensaraniñachu chay heridamanta sanoyayta, hermanos. Tuta punchaw heridapi, hermanos, wischumpalla. Calorchamanchu hurquykuwaq kay aycha kanka hina asnarikuq kani, hermanos. Asnarikuq kani fuerte fuertita. Chaymi, hermanos, hatarini hinaspa hatarichiway nispa hermanata hatarachiwan. Iskayman chay saruwan, hermanos. Chaypim Papa Dios rimapayawachkan, hermanos. Chayta yuyarispaymi, hermanos. Manam, hermanos, hay veces yuyariruni Papa Diospa rimapayawasqanta hinaspayqa totalmente wiqiymi ganawan, hermanos. Hinaptinmi, hermanos míos, hatariruni. Hinastinmi, hermanos, pampapi sayachkarani. Orakuspay, hermanos, kay lleno de herida, hermanos. Kanan qawasqaykichik hina chaynam, hermanos, hatariykuni. Tukuy chaki pampaypi, hermanos, herida. Hasta kay uñaypas, hermano, cambiasqam. Hinaptinmi, hermanos míos, chaypim Espíritu Santo bautizaruwasqay, hermanos. Manam ñuqa cuentata qukusqanichu, hermanos. Ahí es lo que me ha operado Dios, hermanos. ¿Cuántos creen? Ahí es Dios, Dios ha hecho obra en mi propio cuerpo, hermanos. Y esa noche ya había dormido, hermanos. Para despertar, para mirar mi mano, todo estaba limpiándose, hermanos. Papá me dijo 3 días de descanso. De los de 3 días, hermanos, se limpió. Chaypim, hermanos, qawakuykuptiyqa makiy chukaramusqaña, hermanos. Hinaptinmi, hermanos, rikchayniypichu kachkani, sueñoyniypichu nispay chitpikuni, hermanos, makiyta. Chitpiptiymi, hermanos, nanayta sentini, hinaspaymi nini rikchayniypim kachkasqani, hinaspay qaparini, hermanos, waqani. Tukuy semanata, hermanos, manam creeykuranichu sano kasqayta, sueñoyniypi hinam ñuqa karani, hermanos. Durante de 2 años, hermano, que estaba enferma. Era, hermanos, increíble que ha hecho obra en mi vida, en mi propio, hermanos, cuerpo. Ahí recién, hermanos, todo empezó, hermanos. Solamente, hermanos, el piel estaba diferente. Hasta ahora también no estaba el piel que estaba yo, hermanos. Es diferente, hermanos. Y hermanos míos, y este mi cabello que lo ven, kay peloy qawasqaykichik, hermanos, manam peloychu. Peloyqa ñuqapaqa qala-qalaychanmi, hermanos, chutakurun, kayqa nuevo Papa Diospa pelo quwasqanñam, hermanos. Chaymi muchos nin, hermanos, pelon cortasqa, manam peloy cortasqachu, hermanos, ese es nuevo, hermanos. Tayta Diospa huk nuevo quwasqanmi, hermanos. Hasta, hermanos míos, kanan, hermanos. Chayna, hermano, llaykuna, solamente, hermanos, difícil recuperé, hermanos. Fuerzallaymi mana karachu, pero Papa Dioswanqa, hermanos. Fuerzaypas, hermanos, allinmi. Solamente, hermanos, sanaykuara Papa Dios liberaykuara, hermano. 20 de octubre, hermanos, 20 de octubre manta kanankama, hermanos. Creo que 7 meses, hermanos, o 8, me equivoco, no me creo, hermanos. Chaynallaraqmi, hermanos, kachkani Papa Diospa hatarichiwasqanwan. Pero, hermanos, kananqa kutirunim, chaymi Papa Dios niwara: "Sanum kutinki", nispan, hermanos, kayna wañusqa hina chutarayachkaptiymi niwara: "Sanum kutinki, hija, llaqtaykita. Wasikiman sanum kutinki", nispa. Pero sí, hermanos, kutiruniñam, hermanos, sanum kutini, hermanos. Si Dios te habla, hermanos, cumple. Si Tayta Dios rimapayaspaykiqa cumplisunkim, pero, hermanos, tenga paciencia. Aleluya, gloria a Dios, hermanos míos. Chaymi kanan kutiyku kutiruni, hermanos, hinaptinmi mana pi riqsiwanchu, hermanos. Diferentes hermanos manam riqsiwanchu. Hasta niwanmi, hermanos, huktañachiki pusakaramun nispan, hermano, esposoytapas. Pero, hermanos, manamá hukchu, hina señoranma kutiruni sano, hermanos. Manam, hermanos, creerakuchu paykuna sano kutinayta, hermanos. Paykuna piensaraku ñuqaqa wañukunaytañam, hermanos. Manam creerakuchu, hermanos. Chaymi kanan almirakunku, hermanos, imaynataq maypitaq sanoyaramunki nispan. Maypitaq imapitaq sanoyaramunki nispan, hermanos, ñuqa nini solo Tayta Diosmi sanoyawan sanoyachiwan nispay. Paymi médico de los médicos. Solamente, hermanos, confianzallanchiktam Tayta Diosqa munan. Qalay imamanta reconocekuykunanchikta, pero eso sí, hermanos, huchanchikta. Si enfermochu kanki, hermanos, pero reconócete, hermanos. Que nos dice la palabra de Dios, hermanos, el que cubre su pecado no prosperará, nos dice, hermano, más que se confiesa, se aparta y alcanzará la misericordia, nos dice, hermanos, en su palabra en los Proverbios. Pero, hermanos míos, huchanchikta aqtuykusun. Tayta Diosman, hermanos, solamente, hermanos, tu confianza, mirar a Dios, hermanos. Amataq, pero eso se piensaychu sanoyarunallaykita, hermanos. Ama serviychu Papa Diosta sanoyarunallaykita, hermanos. Sinoqa, hermanos, deberasta Diosta servisunchik, hermanos. Tayta Diosmi, hermanos, qayasunki qamta ñuqata. Pero palabranpi niwanchik, porque muchos son llamados y pocos escogidos. Haykaraqya kachkanchik escogido. Ari achkachkama alabanchik, servinchik papanchikta. Pero mana cambio de vidanchik kanchu, hinaptinqa, hermanos, imaynaraq kachkanchik Tayta Diospa delantinpi. Hinalla que de repente, hermanos, ñuqa hinapas kakuchkan evangelio kachkaspayki rimayniki. Hinallapas kakuchkan esposoykiwan discutinakuy evangelio kachkaspa. Vecinokunawanpas chaytam qawaykuwanchik. Vecinokuna mana Tayta Diospi iñiqpas hinaspanmi mana iñikunkuchu, hermanos. Imapaqtaq paykuna hina kanaypaq nispan ninku, hermanos. Evangelioraqmi tukuy imamanta peleowan maqawan hatarimun, ñuqayku catolicoqa hawkam kakuniku chaymanta nispan chaynata ñuqa niwan, hermanos, ñuqa rimapayaptin. Chaynam evangeliokunaqa kanku nispa. Ama evangeliota malta qawachisunchikchu, hermanos, runam chay actuanchik, hermanos. Runa malta qawachinchik evangeliota, hermanos míos. Manam evangeliochu maloqa, hermano. Sinoqa, hermanos, ñuqanchik mana cambiasqanchikwanmi, hermanos. Si mana qam cambiankichu, hinaptinpiraq cambiarusunkiman, hermanos. Cambiankim, hermanos, Tayta Diospa voluntadninwan ayudakuyninwanqa. Pero kikikim sujetakunayki, hermanos, kay simikita, labioykita. Quizá ya, hermanos, evangélico fiesta kachkan, chaypi kachkanki ñuqa hina. Pueblapi mundano fiesta llaqtaykipi chaypitaq kachkanki. Y hayka Diostataq servichkanki, hermanos. Manachu servichkanki iskayta. Palabranpi maniwanchitaq, hermanos, iskay serviyqa manam valinchu, hermanos. Solo decidite a uno, hermanos, ya tú sabes. Qam yachankiña mayqan camino akllakuykuyta, hermanos. Participachkanki imapipas. Wawaykikunapas participakuchkan. Pero rimapayaya wawaykikunata, hermanos. Ari ñuqapas, hermanos, escuelapi participachirani wawaykuna inocentekunata. Pero que ahora con la voluntad de Dios, hermanos, ninguno no participa. Porque Dios ha llegado en mi vida, hermanos. Aychamente ya ñuqa servirani Tayta Diosta. Manaraq nanay chayamuptinqa, hermanos. Manamá sintinkichu ni fríota ni calorta. Pero Tayta Diosqa, hermanos, kuyasqan churintaqa qayaykusunkim, hermanos. Pero a cada cualquier enfermedad, no solamente las heridas. Puedes tener otros tipos de las enfermedades, pero cuando permite Dios en tu vida, hermanos. Si qam servikunki obediente kanki hinaptinqa manamá Tayta Diosqa, hermanos, permitinqachu ima enfermedadtapas cuerpoykipi. Si manachu, hermanos, a mediaschu servinki nanayma chayamusunki. Problemamá hamunqa, hermanos míos. Hayk'araq, hermanos, kachkanki. Nanaywan ñuqa hina servispa. Orakuchkani manataq sanidad kanchu nispa. Mañakuchkani manataq sanidad kanchu nispayki. Imapiñataq imañataq huchay nispa. Piensayniki rurayniki, hermanos, chaymi mana Diosman agradanchu, hermanos. Qala-qalaymi piensanchik aychamanta, hermanos, preocupación. Pero Tayta Dios manam chay preocupacionniykita ñuqaman quykamuway niwanchik, hermanos. Aleluya, gloria a Dios, chay hermanollaykuna. Kananqa Papa Diospa delantinpi, hermanos. Tayta Diospa obranwan purichkani, pero hermanos, Tayta Diosta mañakuchkani que me guía más. Aleluya, gloria a Dios, hermanos míos. Repente, hermanos, tú estás viviendo como otro que tú eras. Ahora puedes decirle al Señor, ahora cancelo. Ahora dejo yo lo que hablo, lo que vivo.